Pringnam, changsatai, ia angni gitalgipa video-na. Shillong Teer Solution A·chik channel-ona. Mijalni songsatkene. Mijalni date-de 14, 12, 2022 ne. Mijal house batatena. Mijalni house-de 9 and 8 ne. 9-ni value 4, 8-ni value-de 3 ne. 3, ending batatena, ending 2 and 7 ong·atene. Ending-oba ong·na man·ja. Na 8-de house ong·ane. Ia 8 house ong·a. First round-o bata kal·jokna FR-o FR-o 85 kal·ane. FR-o 85. Second-o SR-o bata kal·jok. Chakjawa ino setainok. SR-o 65 kal·ane. 55 kal·a. House-ode 8 house ong·ane. Ia, 8 ong·a. 84-de ong·achim, 84-oni points sokbanja·engen, ra·giparangde. Na·song haida ra·dape kal·ode man·engen ine ka·donga. Try dape kal·ode. Kema ka·bo ripengrang, direct ong·na man·ja, indiba house ong·ane. Ina agre betbet damjawa, da·alni video-na re·baskana. Tari kal·giparangde man·engen ine ka·donga. Na·song aganaba tari kal·bo nimna. Da·alni date-de 15, 12, 2022. Ni house 7 and 8 ne, 7 and 8. 7-ni value 2, 8-ni value-de 3 ne. Ending 1 and 6 ne, ending 1 and 6. Mijale ending ong·na man·jane. Ending success ong·ja, kema ka·bo ripengrang. 32, 23 dakeba kal·e nibo. 87, 78 dakeba kal·e nibo. 83, 30 dakeba kal·e nibo. 27, 72 dakeba kal·e nibo. 82, 20 dakeba kal·e nibo. 37, 73 dakeba kal·e nibo ne. Aro na·song ending-niko house ong·e nikode, ending-koba house kal·na man·gen. Direct 16, 61 dake. 36 dake kal·e nibo. 21, 12 dakeba kal·e nibo. 86 dakeba kal·e nibo. 86, 68 dakeba kal·e nibo. 76 dakeba kal·e nibo, na·songni idea ong·ode. 81, 18 dakeba kal·e nibo, na·songni idea ming, idea ong·e nikode, jumangming meli ong·ode. Na·songni jumangming idea ming meli nikode kal·e nibo ne. Meli nikjamna kal·nabe. Maina indinari tangka man·gen. Da·alde Christmas-ba sepang sepang dakengjok. Mitam mitam bi·sarangna koros ka·gniko bon·ata daken. Idea ong·e nikjaode. Kemna agre betbet damjawa, da·alni hit number-ona re·baskana. Like ka·na gualnabe like ka·bo. Maina na·songni like ka·na jaksi bi·depjawa. Like ka·na gualnabe. Da·alni hit number-le 98, 56 bon·atpilai mijalni second-ko. 44. Ma·sijanaba donga. 44. 15 ne. 15, 24, 31, tik ma·sina donga. 31, 08, 08 ne, iao sena changjenga 8-ko. 08, 25 ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ne. Mingsasan on·engjok da·ode. Dina na·songni idea ong·e nikode ra·e nibo, na·songni idea ba jumang meliode, 98 ong·ode 98-koba ra·e nibo, na·songni idea ong·e nikode. Na·songni idea ong·basan ra·e nibo ne. 56 ong·ode 56 ra·e nibo. Gimikkode ra·na nangja. Na·songni idea ong·gipakon ra·e nibo ne. 25-rangko na idea ong·e nikode 25-rangko ra·e nibo. Ba manderangni agana gita dake Christmas cha·mana, chrok man·a, nakgiparangde. Manderang jumang pe·rongoba, 25 inesa. Na bepet damjawa mo, na·songni idea-ming ba jumangming meli ong·ode chingni video meli nikode kal·e nibo. Iarangsan ia video-ko nichenggipa sakantikon mitela.